Bey seçilip mahkemenin başına kendisi geçmek ister baba. O vakit Selcan Hatun da beni de dinleyecektir. Bu iş nereye varır hiç bilmiyorum. Çok korkuyorum baba. Korkma kızım. Korkma. O halde biz de önlemimizi alırız. Nasıl baba? Hı? Tuğtekin çoktan kararını vermiştir. Beylere çoktan haber salmıştır bile. Tuğtekin'in Selcan Hatun'un iftiralarını öğrenme vakti geldi demek ki. Halana söyle, gece Tuğtekin'in kulağına kar suyu kaçırsın. Sana gelince, ben de sana Gündoğdu'yu yollayacağım. Ona karısının ne mal olduğunu anlat. Ertuğrul mahkemeyi yarına bıraktırmak istediyse, mutlak düşündüğü başka bir şey olmalı. Onun ve alplerinin attığı her adımı bilmek zorundayım. Destur var mı Gümüştekin Bey? Buyur Gündoğdu Bey'im. Müsaadenizle beyim. Benim de aklımdan sen geçerdin. Hayırdır beyim? Hayme Hatun ve Ertuğrul mahkemeyi yarına erteletip Tuğtekin'i beylik toyu için ikna etmişler. Adalet yarın yeni beyimizin vicdanında tecelli edecekmiş. İnşallah kardeşin Ertuğrul başkaca işlerin peşinde değildir. Beni neden görmek istemiştin? Beyim, mahkemenin emniyeti için seninle konuşmak istediğim bir mesele vardır. Mahkeme artık yeni beyimizden sorulur Gündoğdu Bey'im. Eyvallah. O vakit müsaadenizle. Ertuğrul! Anamı mahkemeyi ertelemeye ikna etmişsin. Sebep? İstediğimiz adalet değil mi ağabey? Bu mesele devletin meselesi değildir ağabey. Obanın meselesidir. Adaleti sağlamak da obanın beyine düşer. Öyle değil mi? Sakın ola yanlış bir iş yapmayasın kardeşim. Bunca yanlışın içinde doğruyu bulmak Tuğtekin'in vazifesi olacak ağabey. Elbet onun vazifesi olacak. Lakin Alpbaşı olarak yaptığın her işten haberim olacak. Bilesin. Ağabeyimi fena öfkelendirdin Ertuğrul. Hep böyle. Ben gereğini yaptım. Gerçeği görene kadar da damarına basmaya devam edeceğim. Destur var mıdır beyim? Buyur. Beni çağırmışsın beyim. Boğaç Alp. Tuğtekin Bey'e olan sadakatini bilirim. Acısı çok büyük. Bu müşkül günlerinde ona destek olmamızın vakti gelmiştir. Canım fedadır beyime. Ertuğrul'un yanlış işler içinde olduğunu düşünürüm. Güvendiğin alpleri vazifelendir. Gözlerini Ertuğrul'un alplerinden ayırmasınlar. En küçük şüphe duyarsan gelip bana haber edesin. Emredersin beyim. Seninle konuşmak istediğimiz bir mevzu vardır. Hayırdır oğul? Bu acı günde bunu konuşmak zordur. Bilirim. Lakin göç vakti gelmiştir ana. Bu
nereden çıktı oğul?